Bhí an ghrian ar a síor-roth tagtha faoi thrí chuig réalt na nÉisc uisciúil. D'imigh 3 bliana leo. Agus dhiúltaigh Orpheus san am sin ar fad do ghrá na mban. É seo mar gheall ar a mhí-ádh, gur gheall sé a chroí do bhean amháin, agus ní do bhean ar bith eile. Níor chiallaigh seo nár mhian leo eisean, agus bhí neart acu sa tóir ar an fhile. Ní bhfuair na mná sin mar fhreagra ach diúltú agus cumha. Leoga, ba é a mhúin an nós d'fhir na Trácia grá a thabhairt d'ógánaigh, agus torthaí, bláthanna agus arracht na hóige a bhlaiseadh le fonn. Bhí cnocán agus plásóg choille air. Bhí flúirse féar cluana ann. Machaire glas gan scáth ar bith ann. Ach nuair a sheinneadh an file ó neamh ar an lir ag baint macalla as, thagadh scáth i ndiaidh scátha ar an phlásóg sin. Thagaidís chun éisteacht leis le chéile le crann na gcaonach, an dair ard faoi dhuilliúr, an crann teile mín. An phoibleog, cruth a d'oir go maith do naíonacha Heilióis, an tsaileach le cois na habhann is na srutháin ar a suaimhneas, an labhras maidiniúil, an crann feá agus an crann coill sobhriste, an fhuinseog chomh hoiriúnach do dhéanamh na saighead. An ghiúis gheal lena tamhan mín. An miotal lena dhá dhath. An crann plána aoibhinn. An mhailp lena dathanna athraitheacha. Agus an loiteog ghuilleamar ar uisce. An crann bosca síorghlas. Chomh maith leis an tamaraisc chaol. Lena caora dúghorma an viburnum. Agus cromtha faoi ualach na ndearcán, an crann tuilm. Tusa fosta, a eidhneáin, le do fhréamhacha a chasann is a lúbann, Tháinig tú fosta. Agus le do thaobh tháinig teanntóga saibhre le crobhainne fhíonchaor, na crainn leamhain clúdaithe le fíniúnacha, an fhuinseog sléibhe, an ghiúis ruisíneach, an chaithne dhearg lena torthaí, an phailm sholúbtha, duais na mbuaiteoirí, an chraobh a rug siad leo, agus an ghiúis a ardaíonn a craobhacha go hard go dtí an choróin bhosach, an crann ab áil le máthair na ndéithe Cybele. Más fíor é gur chaill Atys a chruth daonna ar a son-sa, agus cruth na giúise sin a thógáil air féin lena tamhan righin. Chuaigh an chrufóg ar chruth an choinn i bpáirt leis an slua crann seo. Anois is crann é, agus bhí tráth ann nuair a ba ógánach é. Ógánach a ba ionúin leis an dia a chuireann téad an bhogha agus sranga na lire ar crith. Ar mhachaire na Cartaea, áit shacráilte na nimfeach a gcuireann fúthu ansin, bíonn fia fireann ag fánaíocht. Ciorria maorga a raibh a bhanna chomh leathan gur thug siad neart scátha dó. Lonraigh na banna le hór síos go dtí a ucht. Bhí coiléar lán seoda ar crochadh óna mhuineál. Ar a éadan ar crochadh ó fhiailthe tanaí bhí bocóid airgid, ceann a chaith sé ó rugadh é. Agus i gcoinne a uisíní tola. Bhreoigh fáinní cluaise de phéarlaí. Agus rinne an carria dearmad ar a chúthail féin, agus, gan faitíos, tháinig sé a fhad le tithe na bhfear, agus lig sé dóibh a mhuineál a chimilt ag gach duine, sea, fiú iad siúd nach raibh aithne aige orthu. Ach a Cyparissus, is ort féin a raibh an cion is mó aige. Tusa an fear is áille de na Céanaigh ar fad, a lig dó dul amach chuig machairí nua agus uiscí na dtoibreacha is íonghloine. Anois fíonn tú bláthfhleasca éagsúla dá n-amharcadh, nó suite mar a bheadh marcach ar a dhroim, seal anseo, seal ansiúd. Bíonn tú ag marcaíocht air le haoibhneas, le srianta corcra chun treoir a thabhairt dá bhéal mín. Ach uair amháin, ag meán lae i lár samhraidh, le brothall na gréine, bhí crúbóga an phortáin ar lasadh san aer. Luigh an carria síos lena scíth a thógáil, chun foscadh coille fionnuaire a lorg. Is ansin, tré thaisme, a ghoin saighead ghéar sleá de chuid Cyparissus, an carria. Bhí an chréacht fíochmhar marfach. Bhí an carria ag saothrú an bháis. Agus le sin bhí fonn ar an bhuachaill bás a fháil chomh maith. Ó thriail Phoebus ar fhocla a rá le sólás a thabhairt dó agus len é a cheansú. Agus d'imigh air srian a chur lena bhrón, chun stuaim éigin a choinneáil. Ach níor ghéill an buachaill. Bhí sé ag éagóin is ag olagón le pian. D'impigh sé ar na déithe ligean dó cumha a bheith air go deo. Shíothlaigh a chuid fola le deora gan staonadh. Tháinig dath glas ar a ghéaga. Chlaochlaigh an ghruaig bhog ar a éadan bán ina chirrín guaireach. Ba chrann righin a bhí sa bhuachaill anois, le coróin shobhriste spuaiceach, ag amharc ar an spéir agus ar na réalta. Lig an Dia osna agus le teann bróin sé dúirt sé, Caoinfidh mise thú agus caoinfidh tú féin daoine eile, agus in aice le lucht caointe seasfaidh tú go deo.